A ver, ¿quién va a hacer un poco el indio? Para... No, se va a meter los calcetines. No. A ver. Cookie. Trufa, ¿dónde estás? Venga, vamos. No, hombre, yo no voy a ir de paseo. A ver, a ver. Slalom número 1. Venga, haz aquí un... Esto es que no. para que te vean los primos. Es Y para Katie. For Katie too. Una vez. Voy a hacerlo bilingüe. Katie, this is for you too. Es que Look at Danny. A ver, tú, ten cuidadito. Be careful, voy. Danny, from Spain. Esto es Kitchen Garden. Salto del trampolín del día 20... No, del día 9, 10 de... No sé qué día es ya. Vale, ya. Go! Cookie, cuidado. Cookie, cuidado. No, Cookie. Let's go. Venga, que te empujo. A ver, Cookie. Vamos a hacerle, ¿qué? ¿Un 9 o un 10? 9, 10, 9.5. Nico, your turn. A ver, from Tres Cantos, from Three Stones, Nicky, Nicky, Kinchelgal-Kingindel, Mönchengladbach, from Spain. Ay, Dios mío. Bueno, que paséis un buen día. Have a nice day. Bye bye. Adiós.